Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, peb tuaj ua teb cog nplej peb noj su nawb. Noj mov zoo li no xwb. Ua daj ua dos los mus xwb. Noj mov zoo li no xwb na. Kuj yog ib qho peb noj mov qab kawg nkaus ntxuag cov kua txob liab ploog no xwb na. Kua txob xwb nkaus na qhov no na. Noj mov lauj. Koj rau nplej puas tsawg los na. Ntse cov dej no rau lub hnab no noj mov ntse dej xwb na. Noj mov dej li thaum ub tiag tiag li peb Hmoob xwb ces tam no peb tsis yog Hmoob thiab ces peb tseem noj mov dej li qub xwb na ib tsoom phooj ywg na. Nrog peb noj mov dej os cov phooj ywg, nej nyob rau teb chaws vam meej lawm tej zaum nej yuav tsis nco pluas mov dej txiag no li lawm os. Peb cov mov ntxuag kua txob, noj mov qhuav li no xwb na. Noj kua txob thiab noj ntau mus no. Kua txob caws xws li qib. Ntsim tas zog lawm. Muab cov dej koj qi, muab tais no tom nyab ne. Koj niam muab tais no ze peb, ze peb. Coob mus no, peb tsev neeg coob mus no na. No yog ob tug kwv na. Noj mov ze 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 kuj noj koj niam. Tas no. Yav cov zaub lauj vaj no deb zog lawm. Ua no ces nti koj me thiab ne, ua no na. Koj pib hais lus mas koj nco pib dai no los. Nej tus twg chim tsam no me me no sis lwm hnub ntau hluas nkauj ces daim di ncauj luaj ob nti dai vias ntag na. Yeej nco tuaj cuag neeg thoj thiab, tsuas ntab cov ntxhais tias hauv tib co dub cuag cov Indian thiab. Yog lawv thoj ntawd tsis paub keeb kwm Nplog lawm Hmoob lawm yog. Tus txiv mas kuv tsis paub, tej tus niam mas peb no hlob Nkaj Lauj, peb niam hlob Nkaj Lauj cov ntawd mas yog uas zoo li noob kub thawj na. Peb tooj ntxawg los xaiv twb muaj ib txhia xeem thoob thawj na. Ces tus niam, tus niam ces koj muab pub thawj. Ua li tus niam xwb mas cov noob pub thawj. Mas yog laus kiag, nej yog laus ntawd ces dim mus tim pub thawj ces tsis paub li os yom. Ob txiv tub li tus txiv thiab ntawd yog tso tus pub thawj kiag ces ntshe yog paub qhov hais lus Hmoob xwb, hais lus Hmoob xwb. Dag dai tswb los paub. Kuv tus yog tus coj tswb. Coj tswb. Li niag txiv nws zoo ib yam li yog los ntawd na. Li niag txiv ces yog nkaus niag thaum ub uas seb koj pom nco qab niag Thaum ub Tooj Ntxawg Lauj Kawm nws ntiav tuaj ua zog khawb kev los pw tom ib ntxoov pov ib zog li ntshai li tuaj piav rau Ntsuab Vaj tias cas los tus niag nplog txawv txawv no los tom lawv tsev na, kuv mus xyuas kuv tias niag ntawd kuv paub kawg na. Kuv coj ib ntxoov los txog ib ntxoov tias no paub kawg, noob txais no nyob tim Pab Phu. Koj paub tus nplog, koj twb tus nplog na. Thoj thaub dawb dawb ho dub dub tawv na. Twb tsis zoo li ib khab. Los ib hnub mas noj cov lws nkaim no na, sab hauv no yog siav siav lawm dub dub li no. Qab tshaj plaws. Cov lws nkaim mus rau quav tuaj nkaim cog. Tau muab hu lws nkaim no mas cov no mas yog nkaim cog lawm. Tsis koj pw koj mus tsev, koj pw los. Koj kab puas muaj plis? Pom lawv tuaj. Koj pom, pom twg? Ua peb li ntawm nab roob ha. Nws xam maj los mus cov teb do no mus ntag. Twb los deb mus ntawd yog phom laus neeb mas koj laib tua yog. Phom kej no kuv tsis tua. Yuav lub raug yuam kev na. Sawv ntxov noj tsis tau ib pluag mov tsau li kuv. Ib yam nkaus hab. Ntuj tsuag tsuag tas zog noj tsis tau. No zaub qab li kuv, qab no nyob nyob ces koj twb tsis thav noj li lawm. Noj ntau nkaus cas yuav ntuav. Ib chim tsis tau txog nyam tshab twb tshaib tshaib tshaib. Txhob ntse, txhob ntse. Txhob ntse, txhob ntse, txhob ntse. Hauv dej xwb. Noj tau mus ntse lawm. Kub ntev los no, ib tsis tshem tes. Thaum puas tau thaum kuv luag luag ntawd los. Peb cov no tes hlau xwb. Noob lam me os, noob keej os. Noob ntawm kub los. Qaib hais tias nyaj yuav ntaiv me me li xwb. Yog pem dej no. Muab qhov no ntse noj kom tag. Kuv tsis noj, koj noj ces koj ntse. Noj na. Noj ces muab koj lub txawb ntua koj. Muab qhov li koj ntxov. Noj mov ntse dej dua. Noj kom tag qhov no tso. Noj tsam tsis laj kiag dhau lub teb. Tab nom txog niag kab, kab nyuj lub duj ntawd ces tau koj mus tawm plaws kuv lub teb. Tau kab nyuj. Txoj no tod. Teb no. Tog qhov no ces tsis mus tshwm plaws puag tom yeej cas ib txhais qab teb os. Qab teb mas kuv paub na. Mus tawm kiag tom tsob moog lawv ntaus tus mais ua tsob tom qhov tsev nqis hav tooj lem kiag ua lub thiab. Tsob moog los ib txhais qab teb no na. Tsob moog ces tsob moog tom kuv lub teb. Thaiv muab kab koj qhov thaiv. Hu no los yog cov tsis cov no. Cov koj, ntse, ntse nyiag. Tau puas tas kuv noj tau ib qho teb kuv xav ntshe noj tau tawv ntoo los tsis ne, twb muab nqos nti tsis tau. Koj mus yos tom pas ntse los? Kuv yog qab tsis tau nquab. Nquab lawm. Kuv muab tso. Kuj tsis tau tso thiab tab sis qhuav hnub kom yog lauj pov ntau ob nyuag vaj tau muab ib tug. Qhov dej tsis niag qhuav, qhov kub kub nce tug. Kuv tsis tau mus xyuas kuv niag xyov zoo cas thiab. Cov niag, tas lus ntawd tas ces yog mus nqus. Nqus tab sis kuv yeej pab khoob khuab nyuaj. Thaiv ntau cas na, hauv lub tsheb na. Yog tsam me noj mov qaub ncaug dhia dua hauv lauj kaub zaub na yog. Yus ntsia nkaus twb kub kub nws zaj tes neeg tsis tshem. Kuv thiaj luag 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 thaiv. Koj nqa lub dawb, koj nqa lub kub xwb, kuv mam nqa lub daj. Tias lub daj loj, kuv mam nqa kiag mas tsis txawj li. Hnyav kuv mam nqa. Ua zoo koj tib tuam ncho pa koj tuaj rau koj me cov mov. Noj cov mov no, tias mov no loj qhua tiam sis mas noj cov lauj vaj, lauj vaj ntuj qhuav dhau, tshav kub dhau, lauj vaj laus zog ntsuas ntev zog. Tshwj xeem thaiv, tshwj xeem thiab tsis twg tsis tau dua. Tsawg kom tau na. Txawm sib tshaib plab cog nqis dej yus los haus cov dej ntsis mov koj mas tsis haus li ntau tiag. Kuv haus cov tais vuam ib li, tais vuam ib xwb. Yog nqis dej ces kuv tais ib tais ib nta tais, kuv thiaj nyob tau na. Rau na, sawv tag li no lawm. Tshuav tus niam ntxawm thiab tus kwv nkawd tseem sib xeem noj tom no thiab tus kwv ntxawg thiab. Noj kuv tsis laib noj kua txob. Kuv xub tsau lawm es kuv tsis laib noj kua txob. Kuv twb tsis thaij kuv lub niag npe tawv li tas. Noj sawv tag ces los pw so li no me ntsis yuav rov qab mus cog nplej. Nyob rau lub sij hawm no thiab nyob rau xyoo no qhuav qhuav tas zog yeej tsis los nag li na, teb teb zoo li no xwb. Teb liaj teb zoo li no xwb na, qhuav qhuav tas zog ntuj tsis los nag li ces sawv daws tsis tau nqis qoob nqis loo rau hauv tej liaj tej teb no li. Lub no yog lub 7 hli ntuj lawm, no yog lub 6 hli ntuj, lub 7 hli ntuj xiab pib xiab tuaj mus lawm na. Tej teb luaj hlawv tag li nej pom no los tseem tsis tau nqis qoob rau li. Xyoo no ntshe haj yam yuav tsis tau noj li xyoo tas no na, xyoo tas no ntuj nag loj loj tej liaj tej teb no los puas tag pob tas li. Nyob rau xyoo no los ntuj ho tseem ho qhuav yeej tsis los nag li thiab. Ua rau niam txiv pej xeem sawv daws kuj ntsib kev txom nyem ntau tsav ntau yam kawg nkaus li no ib tsoom phooj ywg. Saib nawb, tej liaj teb zoo li no xwb xyov puas yuav tau noj los tsis tau noj li. Ntuj qhuav qhuav lub caij lub nyoog kuj lig lawm zuj zus. Tsis tuaj nqis qoob rau los lub hnub lub nyoog lig lawm zuj zus ces tsam tsis tau noj tsis tau haus no ces lam tuaj cog raws li lub caij lub nyoog. Yog lub 6 hli nqig lias yuav tag lawm na, lub 7 hli yuav xiab tawm tuaj mus. Ces pib tuaj cog nplej li nej pom no. Qhuav qhuav tas zog yeej tsis los nag li na, xob nroo ntig ntwg tiam sis nroo rau puag tim ntuj kawg xwb. Huab dub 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 dhau los lawm, huab dub dub dhau los lawm, xav tias hnub no yuav los nag los tsis los, xav tias tag kis yuav los nag los tsis los li. Mas ib qho ntshaw nag kawg kiag nkaus li los yeej tsis los nag li na. Tej roob zeb roob tsuas no los zoo nkauj kawg nkaus li. Ntuj qhuav qhuav tas zog ces qhov twg qhov daj rwb rhuv xwb, nplooj hmab nplooj ntoo yeej hlav tsis tau ntsuab li na. Qhov dub vog li no xwb. Cov noob nplej, saib na, cov noob nplej zoo no na. Cov noob nplej zoo no na. Nib cog nplej nrog nib phob cog nplej mas haib tshaj li. Hais rau lawv tias teb chaws no cov me npaum no los xyov ua teb. Ua hauj lwm tsis ua mus tsis ua npaj tsis tsawg noj no ne. Mus thaiv rau mus thaiv. No no no, koj rau. Nyuam me npaum no los twb khwv li lawm na. Cog nplej rau siab doog lawm tsis nco qab rub ris li. Kwv ntxawg no ne. Dhau lub xab liv thiab. Koj mus tsev. Ua cas nws tsis rau tsuag tsuag ne, nplaum no mas, kuv kom thaiv rau no. Rau los thiaj tuaj ntau. Qhov ncauj no mas thaum ub mas tsis noj. Hmoob thiaj nyiam na. Koj noj, koj noj, koj noj li koj ces Hmoob tsis nyiam. Noj nplej. Noj li nqaij. Ntau ntau. Ntau luag. Coj koj tag, coj tag sib sib yus koj ntshe. Coj pob kws. Tsum na, tsis txhob cog tsum na. Kab tias nej ua xwb ces ntshe tsis mus cas. Es kuv cog seb li cas. Tus ntxhais tas tas. Tus ntxhais tas tas. Ua li yog tuaj. Paub li xwb lauj yom. Cog nplej thiaj tau video pem. Lub qhov ncauj mas tseem mus noj txiv thiab tiag, los kaus. Tub, puas tsab rov qab pem ua lwm los pem ne? Yog tias yog mus ua zog, yog mus yos hais txog qeb qus muag na, yog nim lawv. Yog mus ua zog, yog mus ua zog thiab tsis sib xyov. Yog mus yos hais txog muag mas khwv. Txhob kho tej koj tsam peb loos na ha. Koj suav loos. Ces kaub lawm, koj ces tsis tau yog npog nam, koom, xav li tsis ib tug hnub no pw rau ob ntsis txaj. Kuv li lawm qhov nab, muab pav qhov muag mus rau qab tsua. Kuv twb tsis koj nyob tom tsev yug nyuj, koj nyob tom koj kawm ntawv koj pheej los ntawm ib tsab los. Quav yeeb, quav yeeb qhov nrog tus khu, quav yeeb tus khu nyob. Koj nrog khu nyob ces khu muab lawm yeeb koj haus yog. Koj nrog tus khu nyob ua tsis kuv li. Koj puas xav ua yawg, tseem tag tsis paub ntsis. Muaj peb lub ua tsev nyob mus li li mas. Pas tas kuv twb saib tab tom plob pem kaum ha. Na. Ces xwm ntawd tas ces yawg yuav kev tias qhia thwj xwb los yom. Khu na, Tsis sawv zoo, tsis sawv tsau. Tej laus tej lus no muaj tiag tiag. Zoo tshaj qhov yog phab nab nyas no es tsis tau peb yaj yeeb los tseg li ces peb mus nti, kov nti peb yaj yeeb ntawd ces neeg xav li no li ho. Muaj qhov, muaj hnub tias zoo tau li. Ne, tau twb tsis pub npom rau ne, npom rau ces twb dhia ris khaum poob ne. Neb koj tias kuv nkees no mas. Tsis tau kom kawg na. Koj rau kom zoo ces lawm. Kuv lab paub li. Koj pom npom tib rab hmuv mas npom npav cog xwb thiab los. Npom yog. Koj puas muaj hmuv lwm no? Hmuv lwm, lwm ib rab no tiag. Lwm koj cov neeg no. Lwm no muaj ib rab rau kuv soj, kuv tsis muaj hmuv. Lawv mas kuv ces yog tias yog tsis rau ces kuv cog kuv yeej cog txawb hmuv kuv yeej cog hlau. Seem mas kom yog seem muab rau kuv ces kuv au li ntag. Qab thiab ho. Hnub puav los tsis coj mus kom tag thoom teb no los mas. Tag thoom teb no ces tsis cuag yuav los mas. Kuv cog hlau xwb. Rau kom qis mas. Koj rau no xwb cas twb tsis mus hauv ne. Tsam no neb, rau ntau, neb tsis nkees ces ua ub no tuaj mus no tsis. Neb, Mos Thaiv rau Mos Thaiv, yog tsis rau ces mas nqa rab hlau tau kuv. Rab pas tas koj nqa tuaj thaum peb los noj su na. Mob dua lauj. Cog mam ncab. Tab pom nyab Vam li, nyab Vam tab nam ua los tub. Nyob tom niag tod los. Thab ua teb los. Nws thab ua me tsis tau tes. Ua ib niag YouTube no ces nws niam Vaj Tsua lawv ua nam. Los teeb tau no thiab. Tau nto lawm? Tsis tau. Cov tej YouTube no, tus YouTube no yeej tsis paub tias txom nyem, txom nyem plaws. Tej tug muaj ua rau ces ho qhib tso. Cov txom nyem ces ho tsis qhib li ntag. Koj qhib rau peb cov txom txom nyem no. Tus tsam no nce siab ntsis os. Ces ib hlis thiab lawm, ntshai vim pua ib phav. Lub hlis no yog rau siab hais, ib hlis ib phav tawm. Mab dua. Tsis laib kiag los laib li yog tus ntawd ces tus ua teb tau a. Koj mas rau zoj koj sim dim meej koj mas qw. Npom cov tsuag kom dhau los tom kuv lub koob thaib no pom koj hnav koj lub ris dai dai pob tw koj. Ntxhais koj tsis paub cog na tsuam na. Thawj nkaus koj tsam peb loos qhov muag na. Npom rau hauv no. Ua ib hnub tsaus ntuj los xaus tso tseg li no na ib tsoom phooj ywg. Coj nej los saib peb lub neej nyob toj siab kev khwv noj khwv haus ua liaj ua teb cog nplej los xaus tso tseg li no xwb, peb mam ho sib ntsib dua nyob rau lwm clip video tshiab los yog lwm zaj dab neeg tshiab dua. Sawv daws nyob zoo nawb.